ngasi numida wairam phone ki ba toan ba manipuri sifong singdigi amasum thoki ba thodo wathok singdigi maru oibe I pausing khonga charaga manipur top channel gi maikei digi myam da thamjage ahan bada koila thadri fau lambi thingani nupi sing Moirang Municipal Council gi manung san leiba moirang lamkhai digi moirang kaithel phau gi lambi semba horam laga lep ki badu bu yaning da phongdok tuna moirang kaithel da pot phambi ima singna punna horak tuna moirang kaithel phambi gi mayai da phamjinduna asat awok singda sauna akaiba thonkhre lambi asi phauruga thang assembly constituency kombi assembly constituency pebulamjau national park sendra tourist spot INA complex ibudau thangjing laifamlen loinana wangu kombi phauduna satlaga kaksing district tariba yamna maruiba lambi amasu oiribani ngasi gi lambi thingba aduga mari lainana kaithel phambi ima ama aikhogi paumi da phongdorakibada lambi asi matam kya gi mamangdagi hauna sembiduna laklabani covid-19 na maram oiduna matam kuina su kaithel ka rudre hauzik kaithel ka bi yarakpa matam sida amuk lambi khara semlaga loisindabadagi urful na miyamda sauna akaiba pire haina pausina phongdorakli atopa paw amanamu salungpham amadi singtam high school lenga ki school onthoklagani MLA Radeshyam Hairok AC ki manung sanba salungpham na lairiba added school ani singtam high school amasum salungpham high school lengangna sakhanglab school ohelagani haina Hairok AC gi MLA Dr. TS Radeshyam na phongdokre handak pangthokadoriba taragani thoi suba state assembly election de MLA Radeshyam mapung fana sawalagani haina salungpham kang yambem mamang Laikai Ward number 6 ta leiba ngangop danajit na masagi sumangna BJP gi firal singkhatpagi thoramda athoiba mithunglen oina saruk yakiba MLA Radeshyamna mathaki wafam asi phongdokibani BJP Hairok Mandal gi president TS Sorjitna firal singkhatkiba thoramdude MLA na hai handaki mikhal matungda Hairok AC gi oina laikai gi tongan ba action plan sing semlaga madu thabak to onthonaba miyam ko loinana hotnagani Saukhat Hairok AC ama oina bo hotnabada salungpham gi miyamna mateng pangbiyo sohaiki salungpham gi lambi sing athubada koila thana ba thawrang loire added school oiriba salungpham high school amadi singtam high school su lainga ki mapung fab school ontholagani haina su MLA na phongdokhi Magna hai BJP gi pandamdi miyam gi thawal to baduga kathokpani hauki bisai manga asi miyam gi pokhuloi oirakpada sahi ani amadi covid na karimata tawbu yadana loikhre adubo lakaduriba mikhal asida miyam na mai pakhalabadi miyam gi pendabasing thunghanba ngamgani swaki thauramduda Hairok ZP gi member ti nungsi atai elected pradhan amadi BJP Hairok mandal gi thapubasingsu saru yaki hairi Makasa tharakpo na to papaw manamu mayang Imphal dagi diet center hongba yaroi Congress lenga amana paikhalamba thabak mathangda lagliba lenga aduna makasa thagadabani Ratan Kumar Imphal West Diet Center mayang Imphal dagi atop mafam amada hongba yaroi karigumba mafam amada hongduna sagatpagi thabak sa tharaglabadi khudakta lepnabagi order chief minister na pigadabani haina Congress party ki maikedi phongdorakli ngasi Congress bawana pangthokiba pawgi mifam amada Manipur Pradesh Congress Committee ki Vice President Dr. Ratan Kumar hai Congress ki matam na paikhalam scheme sing saba loiram laba building sing maming hongdo hongjin tawba maming thon basi BJP gi satnabi oiduna lakli Imphal West Diet Center asi mayang Imphal gi saroibungda ekar manga gi lampi duna survey tawduna orek yum tamlam laba mafam adubo karimata tawram di haina minister na phongdoki ngasina Laite Herambadu Kumza English Singaniga Kunga Matogi September Nipanda Directorate of SCERT na Manipur Lengakta Thabasi Amara Diet Imphal West ki Institute Asigi Design Amadi Scope Hongdokani Haidi Hens Paus na Pali Makasa Tarakpo na to papawamana Mahairoi Singna matam sana fi thidrabadi school Singna legal action lokat payai AC Mahairoi Singna matam sana fi installment sing thidrabadi school gi management singna ain yoeba action lokat payai haina lebasi gi Supreme Court na mayek singna sengdorakre pausin hai Supreme Court ki order adu gi matung ina private unaided school singna Mahairoi singi ahalaman singdigi masagi lofam topu school singi fi sing laubada state singna athing ba piba yaroi adumapo karigumba parent amana tam English singani ga kundagi na kunga mathogi oina annual fee sing thibada khudong sadaba mayuk nare haiduna
स्कूल वकालदी पेरेंट्स थेंगनरिबा खुदोंचादबसिंगी येंगलगा स्कूल मैनेजमेंट वरेप लौबदा तोंगान तोंगान मौंगना लौगदबनी कोविड के पेंडेमिक मरम ओइदुना लॉकडाउन तौबु यावना मियामना थेंगनरिबा खुदोंचादबसिंगी येंगलगा स्टेट लेंगाकसिंगना स्कूल फी हंथबा नत्रगना मतम थेंगथना लौनबगी मतंगना नोटिस थोलखिबगी मयोक्ता प्राइवेट अनएडेड स्कूल अपील कया मथंग मनाव नायना फाइल तौरखिबनी हरि पनबा याबदी पेरेंट खरन स्कूल फी पियु यादबगा मरी लेनना एडवोकेट कॉमिस सौको महूत सिंदुना स्कूल मैनेजमेंट एपेक्स कोर्ट असिदा अमुक हना वकालखिबनी हाइनसु पाउसना फोंदोरक्ली लोइसिलकपोइना तोपा पाउ खरना मो जाफौ अमसु मोदी विलेज मॉडल विलेज ओइना लाथोखरे सैंडल डिस्ट्रिक्ट की जाफौ विलेज अमसु मोदी विलेज SAGY की मखादा मॉडल विलेज अमा ओइना लाथोखिबगा लोइना डिप्यूटी कमिश्नर सैंडल मेंगलंबम राजकुमारना जाफौ विलेज अमसु मोदी विलेज की मोनुमेंट स्टोन सिंगी माइकुम हांगदोखरे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन सैंडल सिंधुना जाफौ विलेज कम्युनिटी हॉल पांथोखिबा मॉडल विलेज लाथोखपगी मपुंग ओइबा थौरम अदुदा सैंडल की DC मेंगलंबम राजकुमार हाय आउटर की MLA डॉक्टर लोरहो एस फौजिए की इनिशिएटिव मखादा मॉडल विलेज असी लाथोखपनी मॉडल विलेज लॉन्च तौबा असी SAGY स्कीम की मखादा सथरक प्रोग्राम की मनुसननी हानसु कोथा अमसुम कोमला थाबी विलेज लाथोखरे ngasi लाथोखलिबसिना SAGY की मखादा डिस्ट्रिक्ट असी की अहुम अमसु मरी सुबा विलेज नि सो हारी SAGY स्कीम की स्टेट नोडल ऑफिसर केस इबोसोन हाई लोक सभा की MP डॉक्टर लोरहो एस फौजे की इनिशिएटिव मखादा पुरकलिबि स्कीम असी PM नरेंद्र मोदी न कुमजा इंग्लिशिंग अनिगा तरागा मरीदा हौदोखिबने ngasi मॉडल विलेज अनि असी अतोप डिस्ट्रिक्ट सिंगी तोंगान तोंगान विलेज सिंगना तमजनफम ओइबा मवोंग सेमदोकदौरिबने थौरम असिदा ADC सैंडल की मेंबर मंगलेम मोनसांग SDO सैंडल प्रीतम सिंह सरुक याकी हैना पाउसिना मखाताना सु फोंदोरकलि लुसिलकपोइना मरुइबा हेडलाइंस खरा मुहाना म्यामना थमजगे मोइरांग AFC की एक्स MLA पृथ्वीराज BJP द संख्रे लाखदोरिबा मिखल BJP ने एब्सोल्यूट मेजॉरिटी फंगदुन अमुक हना लेंगाक पाइगनी चीफ मिनिस्टर अमरमदना हौखिबा पुंग कुनग मरीदा मियोय सामग कुनग निपान पॉजिटिव ओइकी मियोय तरुकना लेखिद्रे हाइना स्टेट सिगी ओइना COVID-19 अपडेट न रिपोर्ट तौरी अमरमदना BJP थोंजू मंडल ऑफिस संगाखरे कांग्रेस न मणिपुर पुमलोय लुसिलगा थमलंबनी सरदा मणिपुर असी साउथ ईस्ट की गेटवे ओइरकलगनी बिश्वजित अदुगा म्याम असिगोइनति पाउक्स मतांगसा लुसिनजरगे अदुगा पाथोक्सगिब्र सोइकिबा लानकिबा यावर्स म्याम नंगापिगनी मतम मतमगी मरुइबि पाउक्सिंग म्याम द पुदुना लाक्सगे हाइना सु चैनल सिगी मेकेदिगी थमजरी एंड सोइकिबा यावर्स म्याम नंगापिगनी थैंक यू